campaign chatharakpagi manung channa ngarang Rajasthan da leiba Leingakki school ama yengsinaba chatlubada miyoi kayana school yengsinba yaroi haiduna cockroach singbu talakhraba matung Rajasthan Legislative Assembly da state Leingakna Leingakki school chatuk taramathoi building leitana function TOURI haina phongdorakpadagi cockroach singna makhoigi campaign hena kansilagani haina phongdorakre Rajasthan da leiriba BJP gi Leingak asina manung hanjinna mafam singda leiba Leingakki school singi infrastructure sonthariba sing matam amada leiramba asok Gelot na luchingba Congress Leingakki matamda sontha halambani haiki adubu cockroach singna makhoigi school fagat halu campaign gi saruk ama oina haukiba chahi khara sida Leingakki school singda infrastructure gi sontha ba leiriba si yengsinba kari thabak thoram sing paikhat khage haina makhatana thijingadawri hairi cockroach ki co-convener Asutosh Radkana luchingba timna Jaipur gi Brazin area da leiba Leingakki school ama ngarang gingsinba chatlubasi hairiba school asi sangon onthoktuna leire haiba pau fangbagini Cockroach ki timbu school yengsinba yaroi haiduna nungna thaduna talakhiba miyoi sing adu BJP gi workers sing ne haina Asutosh Radkana maran siki State Assembly da opposition gi luchingba oiriba Tikaram Zulina hangba wahangi pakhum pibada Rajasthan Leingakna Jaipur khaktada building leitana function tawba school kunthagani pan leiri Rajasthan da punna Leingakki school lising humfu mari subna Chamriga Marifu Mari leibagi manungda school lising aniga nimfu taret ki toilet facility sing leite amasung school lising amaga nimfu mapanda thaknaba ising fanghanba ngamdaba school sing oiri haina phongdoraki Rajasthan Leingakki maikaidagi Leingakki school sing asi semjin sajinba da lupa crore Changwaga Yankai Kaithoklagani amasung building leitana function tawba school singi building saganaba lupa crore chamriga Yankai Kaithoklagani haina phongdoraki opposition gi luchingba Tikaram Zulina Leingakki school singbu thawoibidabasi matam sangna miyamna amasung mahairoi singna mayokna duna laklaba khudong chadaba amani Leingakki school lising ahunga chatrek ka humfuni pandi mahairoi singna kada famduna mahai tambada Sep oidre haina su lauthokiba laikre school semjin sajingani hairibasi Leingakki oiba plan matik chana leiba ude Rajasthan High Court na su school singi oiriba fibam singi matangda Leingakki officer sing kaukhatkiba laikhrabani haiki